Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma nymrcif heu-anr sharnoeq hawma yawqnan lof naeq-aer yamawr joe mirnae laqkhaq caer mya daef-aer lawr nymrcif yawqnan lof jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma lawr. Heusiq nar, heukhof lafkhoer nae arsaq saq-ir-eu bala arsiq pyeuf-a lawr nar, jeqlaf baw tiqpov paer yamawr aerkhawf mirnan jawr nar maqya mawr-a lawr. Jeqlaf jawr baenae yaerbof jawr yaq naeq-aer กิจกรรม laer cawqcawq taf-eu jeq jav-euq mirnae maqlar-a lawr lawr nar, Yeqsur-eu garkawv bi haw maqlawr nar, cawtae cawtae haw naeqlaf khawf guiqlanq huiqma laer nae mawf mir-a. Hawr nae nymrcif nar khawfni aer ma, tiqkawv lof-aer parya maqjeq lar-awr nae paqduq haqduq naeq-aer parya jawr khof lar-eu ma. Iqnan nar aer ma, วันที่ 18 byanlar 5 bala 12 siq de. Nar teumirnae ghawqmyanr maqghae-aer bala heusiq khawf jir ler sawv nga nar, heukhof khawfni jir ler sawv nga lawr nar teumirnae yawqnan lof khawfni khof oer lafkhoer aer ma dzer yaf-eu jeq bi dzer yaf-awr aqgeu jeq yawmuiq nga laer khawfni par laedzae-awr nae, khofshuir lafkhoer aer ma yawmuiq paq-aer laedzae dav kar-euq laer kurcawq mawf mir-a nar, aer ma jeqlaf-euq heukhof lafkhoer baenae maqjanr dov nya-eu maqjanr pyeuf nya-eu khawf jav ganq mir-a. Aerkhawfni khar nar aqdui par jav marsiq nar mirtsaq khoertav safha ghawr-eu khoerkeuvni aqdui noeqtmq taq-eu jeq janrnya ma laer Miqyaer-anr ghoe lafkhoer janr kar-eu lawr nar teumirnae yawqnan lof-anr baenae dawqcawq puq ma nymrcif tiq ghaq tiq ghaq saqtsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Nymrcif nar dzawdeuv ngaq lafkhoer baenae zaqlanr sarkir kamq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aer lawr. Sarkir kamq-eu laer ya aer ngae dawq heudawq-anr baenae aer ma, guiqlanq dawqmaeq-eu guiqlanq garkawv ja-eu teu aqdir aernar, aqyawf tiqkawv-anr khawf aermawf nga lawr. Guiqlanq dawqmaeq-eu khawf Yeqsur-euq garkawv maeq-euq nga. Nar sarkir kamq khawf Yeqsur-euq garkawv kamq nga. Teumirnae yawqha navluf guiqlanq dawqmaeq nya laer teumirnae yawqha navluf sarkir kamq nya mae. Sarkir kamq-eu aer ngae tiqjawr yawqha daefzir-anr baenae pyeuflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqdov dzawrdov-awr nae aqcawq-anr bisiq bimawr bigaq ghaq caw bi lawr nar teumirnae teu garkawv-anr tafler-awr nga. Teumirnae-euq nymrcif nar zaqlanr deuq sarkir kamq-eu gar tafler-awr nae zaqlanr laer nymrcif aerluf-eu teu-aq nawq-anr ngaq-anr baenae aermawf-eu ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-eu deuq Kalizaq deuq laer aermawf-eu nga lawr lawr nar teumirnae Kalizaq aqjox sarkir kamq paq nga laer nymrcif dzawgeuf lar ma lawr. Nymrlar-anr taq nae jawr-eu yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de lawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq mir-a. Yawcaef caefler tiqdeuq nar uqcoeq coeq aer ma, aqgar yaerdawq khawf nymr jir-euq saqtav maqaer, yaerbof dzawzaq maqaer nar, sanqbof dzawzaq maqaer, uqcoeq coeq nga uqcoeq coeq-eu nar, paerkhanq yawlmr dm ler laer taef ya tae mir-a lawr. Yawqha navluf yawqha hawsav-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a. Merry Christmas jeq de lawr. Yawqha navluf-anr baenae Merry Christmas laer nae mawf mir-a nar, nawq-anr lawr nawq-anr khawfni aernae mawf mir-a. Merry Christmas de guiqlanq huiqma de. Aqmir maqghae yawqgar navluf Christmas gar garkawv aer ma, Yeqsur daefle-eu garkawv ja byaq luf nga lawr. Mirtsaq heusiq-anr baenae dzeurlaf ngae, ngar hawni maqsiq nya Christmas laer teu aqjeq laer mawrgeuf nga lawr. Aer hawni aqdir aqma Christmas laer teu-aq, Yeqsur Kali daefle-euq gar, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr bae daefle-euq gar baenae laqkhaq caw caer-eu arnan pyeuf-eu nga lawr. Nar teumirnae Christmas laer teu nar, Yeqsur-anr bae aermawf geuf mae lawr. Ok, mae nymrlar-anr taq deuq tiq ghaq tiq ghaq saqtsaf ghae kar-eu nga jir ni aryamq tiq ghaq zmq-anr nae saqtsaf ghae ma ma-aer lawr. Yawqha navluf saqtsaf ghae kar-eu laer parbi siq parbi gaq mawf mya. Heukaq heulanr baenae jawr deuq lawr. Lawr nar khoerpav kar-anr, khoerpav kar-anr laer nga-awr, teukaq teukar-anr baenae jawr deuq khawfni meuq-aer ma ngaq ha วันศุกร์ ngae nan nishawq sawrpaeq ngae nan nga lawr. Lawr nar sawrpaeq paeq yar paeq khof teumyav nan บ้านดอย ซอย 4 lafkhoer baenae le ma nar, Kalizaq armur khoermur aer ma gawrbae le-awr nae ออกทีมประกาศ laer kur nga ngaq ha tiqkhof tiqpov lawr heulof-aer le le nar, heulof le gar zaqdeuq khawfni-anr, yaerbof dzawzaq deuq khawf-anr aer-awr ni yawhuiq yawhuiq deuq taef sheuq ler ma le-a. Nar aerkhawf ni yawhuiq deuq taef sheuq ler lawr hawr khawf, aer ma, aqyawf khof yawf nar danrtav danrtav nar danrtav le-eu bof law awr lawr nar, aerkhawf tiqnui khof nar teugar ir ma laer tov aer-eu ma lawr nar, teumirnae guiqlanq bi sar caw mawf nya laer aermawf le nar, maqawq-awr yar lawr nar, yaq teumyavni sheuq-eu tsawrhaq ngar jaeq maqawq nya. Aqyawf ha bae hawsaf hawpir laer lawr, teu ghawqni aer ma, dzaqdzaq dawrdawr yufduq yufyar khawfni aer ma teumyav jeq gharduq bi sar caw mawf mya. Yawqha navluf aer ma khoernar maqtser-aq, iqbax sarpyaeq ma. Saflar aer ma, saflar gharduq bi sar caw mawf mya. Lavtsoeq lar khawfni jav taef-a. Nar aerkhawfni teugar baenae hawr nae ghaq maqbaq ir aer lawr, tiqghaq ghaq maqbaq ir nar, maqbaq ir uqtaf, aqjox gar nae yawmuiq paq-aer dovlar nya paq nga. Miqyaer yawshaef khanqsaer ha dovlar nyani khawf, laejae nyani khawf, ngaq ha gharduq khawf guiqlanq sar caw naeqlaf lawr awr lawr. Aqkar nawba arsaq saq-aer ngae jir guiqlanq sar caw gar khoerngae yamq lafkhoer khawf sar ma nar, nawr jir ni-euq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni aer lef nya taef-a lawr awr lawr. Nar arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof-aer yawqkawv navluf nyaef dzanq-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq sar caw ma. Ok, ngar sarcaf ghaq gar dur mya. Sarcaf ghaq maqlor. Ok, ngar sarcaf ghaq ma. Teumirnae aer ma nymrcif nar, zaqlanr deuq sarkir kamq-eu garkawv-anr tafler-awr nae nga de arlawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer nymrcif ghaq guirgeuf ma hmq-anr nae. Maqmawr lar nga-awr, ardzaeq baq ardzaeq bya-euq jeq nga. Nar ngar uqshoe ardzaeq bya nga laf laer jir maqhaw nya nar sarcaf nae tae jir-iq mya. Ok. Ngar tiqpov hawq ma. Tiqghaq tirghaq sarcaf-aer kar-eu nymr lar-anr taq deuq-anr bae dawqcawq puq ma de. Nymr arlawr lawr laer lar-anr de arlawr. Saef ngar tiq yawmyaq jeq nga-awr. Kawvjeq maqngeur. Nymrcif nar jawrdaef nga arlawr, zaqlanr sarkir kamq-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawr. Hawr nae aer ma, teugar bae lawr, nishawq sawrpaeq ngae nan ir gar bae nae lawr. Teugar teukaq teulanr jawr-eu deuq nar, lar uiq-awr nae tiqkawv lof-aer กิจกรรม lawr lar nya taef-a laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Myaqmyaq nar zaqdeuq zaqguq deuq gharduq laer tov lof-aer arpyar daqtaq-awr nae can ma. Aerkhawf Christmas khawfni jan-eu khawfni ngeur nga lawr. Nar teumirnae-euq khoerngae yamq lafkhoer khawf tiqkawv lof-aer lar uiq-awr nae aer ma cawqcawq taf lar nya taef-a arlawr. Ngar yaerbof heudeuq-aq ter panq dov la kar nmr ba panq panq maqjawr paq-aer. Tiqghaq khaer deuq maqtif lafkhoer bae. บทนี้ไม่ปรากฏในเวอร์ชันนี้ โปรดเลือกบทอื่น Yawshawr yaerbof arcuiv garkawv jav nga nar, ghawqmya ghaq noeq-eu jeq paq yurlaf ler yurlaf ler geuf geuf jawr deuq lawr. Yawshawr yaerbof heu hmq maqpaw nya nga jeq maqngeur ma. Ok. Aqnymr-anr guiqlanq shar-awr nae danqbae ma arlawr, arlawr lawr-aer bi lar-anr taef-a. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma de ngaq ha heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer Miqyaer ngaq ha zaqlanr deuq sarkir kamq-eu garkawv tafler-awr nae, nymrcif ghaq yurgeuf mawf mir-a. Nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr, par maeqnaeq laf siq. Ngaq ha yadzawgeuf paq ghae-eu jeq nawr maeqnaeq laf-awr nae, ngaq ha daefzir-anr bae zmqnya paq-aer ghae-eu jeq nawr par maeqnaeq laf siq lawr. Khoerngae tiqjawr Miqyaer hae ngaq ha-eu daefzir tiqnan sair tiqnan nawq-eu garkawv sarkir kamq khawfni kamq lar nyani khawf, kamq nya lar-awr nae Miqyaer hae sarkir kamq lafkhoer nawq-eu garkawv heu khawf-ir nyani khawf nawr jawr nae cawba naeq siq lawr. Hawr nae nymrcif ya lafkhoer Miqyaer ngaq ha gar ya uiqlar luf-eu, aqtiq aqtiq gar jawrluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq nav khoertav khawf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq bif ma. Aqyawfmaf iqnan nanr gar ni ya mr doer ya shar doer law hawr khawf, Miqyaer hae nawq-anr dawq-anr bae gaq-awr dzardziv dziv-eu lafkhoer Miqyaer nymrcif hae gar ไลฟ์สด hmq bae nae ya dzoer le-eu yawqghaq navluf khoertav guiqlanq bif siq lawr. Aqyawf ghaq yawdaef sir nawr jawr nae cawba ngae ngae danr teq-awr hawteq awqpi naeqlaf nymrcif danqbae ghanrcae sarkawv ni sheuqghae naeqlaf-awr maeqnaeq laf-eu ghaq nawr bifnaeq-a. Yeqsur tsawrmyanr ghae nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tersar guiqlanq muiq taef-awr ngar ma-iq daq-or baqtaq taqle-awr lawr. Hawr nae mircif naeq mir-a. Aqjeq jaqngeuq taq gar dur maqsiq nya kaqlanr bae nae. Aqjeq jaqngeuq taq gar dur maqsiq nya aerkhawf ni, kar nar ba lawr jar nar aqjeq iqbax Iqbax tersar pyaeq taq ma arlawr. Ok, nymrcif deuv jawrdeuv nga lafkhoer-anr bae nae nga. Nar yaerbof jir-euq maqpan nya nga nymrcif-aq de arlawr. Nar teumirnae heugar har boftaq-euq lof-aer, tov lof-aer yur-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawr. Jawrdeuv nga, zaqlanr sarkir kamq-eu laer nga lawr. Zaqlanr sarkir kamq-eu, Miqyaer-euq yawhuiq hawr-eu yawmuiq dzawr-eu laer lawr, dawqdawq ma laer nga. Miqyaer-euq yawmuiq hawr-eu, Miqyaer-euq yawhuiq hawr-eu yawmuiq dzawr-eu jeq arlawr. Nar teumirnae dzawr-eu laer aer teu awqtsoeq ba danqbae lar-eu naeq aer ma nga. Sarkir kamq laer aer ngae, yawqha daefzir pyeuflar-eu tiqgarkawv dzadov, dzasawr-eu, aqcawq-anr bae dzawr gaq-eu, bisiq bigaq-eu laer tov lof-aer khawfni aermawf mae lawr. Nar teumirnae nymrcif zaqlanr sarkir kamq laer ngae tiqjawr dawqdawq ma dawq heudawq nar, Miqyaer-euq yawhuiq hawr-eu yawmuiq dzawr-eu laer aer ma arlawr. Nar teumirnae yaerbof ardeuv uqdzan deuv nar ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer baenae anr nga de arlawr. Deuvzaq 8 lafkhoer baenae anr-eu aqjeq laer aer nga aernar, aerkhawf yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq banq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni, nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, teulof-aer aertaq-euq yaerbof ardeuv tiqpov par gui maqsiq nga. Arlawr, ghaqkhaer sanqbof deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer baenae aer-eu, aerkhawf yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni, nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Arlawr, nar teumirnae heunar Yeqsur Kali nae ngaeq-euq gar, aerma, Yeqsur Kali nae ngaeq-euq dawq pyeuf nga. Nar teumirnae nawmaf laer ngae tiqjawr aqyawf zaqlanr deuq-anr bae ngaeqnaeq yaf nga lawr, jan tsawrhaq deuq-anr bae ngaeqnaeq yaf nga lawr. Nar teumirnae sarkir kamq-eu ta aqgeu jeq garkawv nga aernar, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq nga. Nar teumirnae iqnan keuvni nawr ngar Kalizaq laer pyeuf-awr nae, aerma daefluf jawrluf-eu teu sarkir kamq-eu tiqjeq pyeuf nga. Aerkhawf ni nymrcif nar dawqmuiq, dawqja, dawq nae sarkir kamq-eu gar tafler-awr nae nymrcif ghaq yurgeuf lar ma. Teumirnae sarkir kamq-a, nawr ngaq-eu daefzir nae khawf ni sarkir kamq-eu jeq pyeuf ma lawr. Daefjeq daefkawv gar nae, ngaeqjeq ngaeqkawv gar nae, mrjeq sarkawv gar nae khawf sarkir kamq nya nga lawr. Nar teumirnae-euq Yeqsur-euq garkawv teu-aq teudeuq-anr nae taev maqngeur, dawq nae jir sarkir kamq nya nga. Nar teumirnae dawq nae sarkir kamq-eu gar tafler nae nymrcif heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Ardanqbae-eu jeq laer bae nga, sarkir kamq-eu aqjeq aqjox-aer muiq-eu la laer lawr. Ghawqmya ghaq sarkir maqkamq haw nga. Nar, uqduq tanqnymr yawqjawr navle lawr hawrkhawf sarkir tiqjawr maqkamq haw lawr. Maqhaeq gar baenae hawluf-eu tiq ghaq nar sarkir tiqjawr maqkamq haw tsawrhaq jawr ma laq. Maqkamq haw jawr nar ngar jir jawr ma laer aer paq-aer-eu tiqpov aer lef naeq sher maqngeur nar sartiv keuv khawf smq dav naeq laf sher maqngeur nar hawq ni aqjeq laer bi aer paq nga. Jeq laer bi toeq paq nga maqngeur nar, ngar laer aer paq-aer ngaq laer bi toeq laf ma ma-awr ngaq toeq laf le ngaq le ngar tiqjawr uqduq tanqnymr le nar nae sarkir maqkamq ler khawf siq laer aer-eu deuq lawr. Ngaq toeq nya ma lor. Arjeq khanqlanr nya, ha ngeur gar ir gar, ha ir gar ngar maqtoeq nya mirnae nya loq-eu laer aerlar mirnae lawr. Nar aerkhawf jeq maqngeur-a. Toeq nya deuq bi toeq laf mawf mir-a. Nar bof nya nar khawf bi bof laf mawf mir-a. Tiqjawr maqkamq ler-awr siq laer lawr. Uqduq tanqnymr le dav-awr nae maqaer nar, yawqha baqmaf purjeq-aer jawr ngae maqaer, yawqha-euq bawgawq aqnmr maqyaer naeq-aer jawr ngae, yawqha zaq naeq-aer zaqdeuq naeq-aer jawr ngae, Miqyaer nae muiqnaeq laf-euq jeq khoer tiqjawr-ir sarkir maqkamq haw-a laer aer-eu tsawrhaq jawr ma laq. Aqdui aqkaqzaq heulof ghae nya, yawqyaer maqghaq-eu lawr yawmyaq nya nawr nar, teukhawf-anr tafler-awr nae nar laer ya aer nga lawr, yawcuiv nya siq yawnanq nya siq laer ya aer nga-awr, teukhawf-anr tafler-awr nae nar teumirnae tiqjawr maqkamq-a siq maqngeur nar, ngar kamq haw dzeur ma laer aer paq-aer khawf ni, aer haw bof laf nya taef-a lawr, ngar jir kamq haw ma laer lawr. Sarkir kamq-eu teu aqjox muiq-eu la laer aer nga. Aqjox muiq-eu la laer ngae tiqjawr ardanqbae-eu jeq-aq Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf nga. Sarkir kamq ma laer aer ngae, sarkir kamq taq awqcoeq aqdui dawq-eu dawqma khoerdawq-aq te yurlaf ma lawr. Miqyaer-euq yawhuiq hawr-eu yawmuiq jeq dzawr-eu laer aer ma lawr. Nar teumirnae tiqghaq paq-anr bae aqdui jaceuq ngae, khoerghaq yawmuiq-a, heughaq yawmuiq-a, aqjox muiq-a nar heulof muiq-a, khoerlof muiq-a laer, heujeq garkawv zawr muiq-a teughaq laer lawr. Or teughaq yawawq ngar tiqjawr, urler ghaq yawqjawr nav uir mae nar byacawv ni caer, byacaevni ni, yawbya yawlawq-aer dawq ngaeqcawq-eu maqaer, aer ma, yawbya mya nar, cawq naeq jir keuvler yawawq mae teughaq laer lawr. Maqngeur nar-awq ni or teughaq yawnya sarkir kamq-eu yawnya, dawqcar sheuqghae yawnya nar aqcawq-anr bae ghaq bif-eu jir yawnya, ghaq caw bif-eu jir yawnya laer. Tiqghaq paq-anr bae jaceuq ngae tiqjawr aer ma, sarkir kamq-eu laer aer nya nga lawr. Or teughaq yawmuiq-a de laer sarkir kamq-eu aryamq pyeuf mya khoer. Nar teumirnae aqdui sarkir kamq-eu Miqyaer-anr bae jaceuq-eu aryamq jir pyeuf-eu nga. Yawjeq maqjeq ngaq-euq daefzir-anr bae nae Miqyaer zawr duirma muiqnaeq laf-eu mae. Mircif ngaq ha staff deuq, staff deuq ma gar mrcawq deuq lawr. Nar heumya aqma nae tser hawr nae, aqda saqlaq lor paeq nymr bae ir-awr nae, cawqcawq taf ir ma nar, khof lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer ghae-eu aqjeq jav nya lawr-awr, aqyawf ghaq aqyawf laer tov ngaeq ngae Miqyaer guiqlanq jaceuq mae. Nar ngar jir Miqyaer guiqlanq yawdzanr ngaq-euq gharduq javmyaq luf mya laer siqlar mya. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teu dzerdzaq-anr bae yawluiv luiv-aer ya aernar lawr. Teu dzerdzaq-anr bae nae aer ma. Nar teumirnae teujir-euq sarkir kamq nga, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer sarkir kamq luf-aer yamq pyeuf. Nar hawr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-eu la, ardanq bae-eu jeq-aq de, Miqyaer-anr bae jaceuq-eu jeq pyeuf nga, sarkir kamq-eu teu. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, naef sanqpaq-anr ghaqler-euq mae laer aer nga. Naef sanqpaq-anr ghaqler-euq mae. Sarkir kamq ngae tiqjawr, nawr ngar tiqjeqpaq yaftaq-awr nae yurdov laf-euq lof-aer, nar hawr ngae tiqjawr puirpyaeq-eu jeq za-eu lof-aer, aer ma tiqdeuq-aq nar sarkir kamq baqdanae puirpyaeq-eu jeq za. Nar teumirnae, naef sanqpaq-anr bae ghaqler-euq mae. Nawr ngar sarkir kamq ngae tiqjawr, Miqyaer-eu garkawv, Miqyaer-euq yawmuiq garkawv sarkir kamq ngae, naef sanqpaq-anr bae ghaqler-eu aryamq jir pyeuf nga. Haeqgar bae, yaerbof tiqdeuq par toeqmaeq taq, Panmaeq sanqbof deuvma 12 deuv-aq 11 lafkhoer baenae laer aer-eu, aqyawfmaf yawrzaq-euq shiq hawr-eu, yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq baqdanae yawlaeq daqler-euq ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf-aq, khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni sarkir, ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq-eu mae. Nar teumirnae heu nar panmaeq-eu sanqbof lafkhoer bae nga. Nar teumirnae panmaeq sanqbof lafkhoer jir sarkir kamq-eu aryamq jav nga. Nar teumirnae-eu sarkir kamq-eu aryamq heu yawqha-euq daefzir shirgar keuvni khawfni maqguv ni-euq shir khawf shir peuq ni sarkir kamq nga. Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer sarkir kamq-eu heu aryamq khawfni javlar nga lawr. Tiqnan-aq maeqlar yawqlar navluf Miqyaer-aq, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aerlar-eu arnan jav nga. Nar teumirnae-eu aerma heu sarkir kamq nar naef sanqpaq-anr bae ghaqler-eu jeq khawfni pyeuf nga lawr. Nar sarkir kamq-aq jawr muiq lar nar smr jeq tiqjeq, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Ngar mae-awr aqdui sarkir kamq nar ngae, dui tanqnymr le dav-anr nae ngaeq le nar beuq siqlar mae lawr. Yawqha nar-eu ghaq bif mawf mir-a laer tov lof siqlar mae lawr lawr. Nar teumirnae-eu yawqha aqcawq-anr jir ghaq bif-eu aryamq khawfni pyeuf nga lawr. Teumirnae sarkir kamq ngae tiqjawr-awr ngaq-euq daefzir ngaq-euq garkawv jaqler taef maqngeur nga lawr. Aqcawq-anr jir ni-euq sarkir pyeuf nae aqcawq-anr jir ghaq bif-eu aryamq khawfni pyeuf nga. Tiqdeuq nar yawqha saqluf-eu jeq khawfni aqcawq jir saqluf-eu jav nga lawr lawr. Nar teumirnae sarkir kamq ngae tiqjawr aqcawq-anr jir ghaq bif ler aryamq jir par pyeuf nga nawr. Teumirnae sarkir pyeuf laer ngae tiqjawr uqduq tanqnymr taef maqngeur khawf, yawqha baqmaq purjae-aer gar mrcawq naeq-aer, yawqha cawq maernmr naeq-aer, yawqha zaq naeq-aer khawf, or Miqyaer heulof muiq-a de laer lawr. Tiqgar nae danq maqbae nya nar yawqha zaq-anr nae danq bae haw lawr. Lawr, tsawrkhav aqdui-anr aer ma heu lawr nar, zaqdeuq-anr khawfni aer ma heu, yawqha aqma aqda naeq-aer khawfni danq bae haw, or Miqyaer ngaq-anr iqnan heulof muiqnaeq laf de laer lawr. Aqdui sarkir kamq jawr ngae tiqjawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jawr ngae tiqjawr maqjaceuq-aer maqjawr coeq-aq. Nar teumirnae, aqcawq-anr jir ghaq bif-eu aryamq khawf par pyeuf nga. Nawr heulof-aer sarkir kamq peuq baqdanae nae aqcawq khawf sarkir kamq peuq lar-eu jawrlar taef-a nawq arlawr. Nar teumirnae sarkir kamq-a jeq par muiq nga aernar, oeq jeq tiqjeq-aq yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq khawf pyeuf-eu mae arlawr. Sarkir kamq-eu ngae tiqjawr, yawqha-euq garkawv ja-eu taef-aer maqngeur. Naer nawq nae lawr sarkir kamq nar yawqha garkawv ja, yawqha garkawv khoer aqjox pyeuflar, aqjox muiqlar, aqjox-aer nae aqsur nae cawba laer yawqha garkawv ja nga. Nar aerkhawf ni, tiqjeq nar nawr ngaq-eu daefzir yawduq maqbaw-eu jeq khawf ni ya. Nar teumirnae yawqhar yawqha jir yawduq lavbaw-eu jir ni pyeuf nga. Tiqdeuq nar, ngar Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu dawq heudawq maqsiq duq taq, yawqhar yawqha yawduq maqbaw, yawqhar yawqha haer laer lawr, tov-aer khawf ni jav nya nga. Nar teumirnae sarkir kamq baqdanae nawr ngaq daefzir jir yawduq khawf par bawlar nya nga nawr. Miqyaer-euq lafkhoer yawduq bawlar gar aermawf-eu ma lawr, yawqha yawqha lawr lawr. Nar aqjeq par muiq nga siq nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-anr jeq khawf pyeuf-eu mae arlawr. Miqyaer gharduq ngaeqdan jeq jeq par pyeuf nga nawr, sarkir kamq-eu teu. Teunavni gardanr tsoeq nga. Tiqpov nav nawr ngar sarkir kamq baqdanae tiqghaq paq gharduq Miqyaer gharduq ngaeqdan jeq-aer khawf par pyeuf-ir nya nga lawr lawr. Teumirnae, Panmaeq sanqbof deuvma 19 deuvyaq 10 lafkhoer baenae par toeq maeqtaq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu saflar mae. Or, saflar pyeuf nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan uqdzan tiq hmq laer khawf paraer nya nga nawr. Nar teumirnae sarkir kamq teu teunavni muiq nga. Nawq-eu garkawv ngaq garkawv jaqler-eu taef maqngeur nga. Aerkhawf Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq ja-awr aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf, guiqlanq nawr ngar khawf guiqlanq zar, guiqlanq pyeuf guiqlanq zar, aryamq pyeuf nga. Sarkir kamq teu teunavni muiq nga. Nar teumirnae haeqgar baenae tiqghaq-euq garkawv aernaeq laf nga. Tiqghaq-eu garkawv yawjeq, garkawv yurlaf-anr nae aer ma. Khoerghaq nar, Pawrluv sarkir, Pawrluv sarkir, Pawrluv Kalizaq geuflar-euq sarkir garkawv-anr tafler nae Ghaqkhaer sanqbof deuvma 20-anr nae deuvyaq 1-anr nae 21-eu yawkaq lafkhoer baenae javluf-eu garkawv arlawr. ส้มบอกว่าคิดถึง ร้องไห้อยู่เนี่ย คิดถึงเหมือนกันนะ พี่ส้มนะ เดี๋ยวสิ้นปีกลับบ้านไปหานะคะ Ngaq ho yaq nga arlawr, ngaq ho zaq aqbur zaq pyeuf arlawr. Aqmeq, aqmeq, aqmeq ka. Ok, gar Pawrluv-euq sarkir baenae tiqpov hawlar ma. Pawrluv-eu sarkir aqjox yurdov nya nga nar de, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 20 deuvyaq 1-anr nae 21 lafkhoer yawkaq lafkhoer bae-anr de. Arlawr, Pawrluv-euq daefzir aqjox nga nar, Pawrluv ardanq bae hmq nar de, Pawrluv Kalizaq geuflar-euq maeqhu aqjox-aer daef-eu la? Nawr ngar Pawrluv-anr siqnya deuq nar, siqnya nga Pawrluv teughaq arnavni doe-a laer lawr. Dzeurlaf ngae aqyawf-euq tsawrmyanr Pawrluv laer maqngeur nawr, Sawrluv laer kur-aq. Nar teumirnae, Pawrluv Kalizaq geuflar-euq maeqhu khoer aqjox ghae-euq la laer nar, gar deuvzaq 1-anr nae 5 yawkaq lafkhoer bae, yawcuf cuf laer yawluiv luiv laer ya aer ngeur nar, Kalizaq maqgeuf lar ngae aqjeq noeq-awr aqjeq mr-euq arlawr. Kalizaq maqgeuf lar ngae, aqyawf-euq daefzir Kalizaq maqgeuf-eu taef maqngeur, maqsoncav taef maqngeur, aqgeu jeq ngar nar Kalizaq-anr bae soncav nga yawf. Soncav khoer geuflar gharduq soncav maqngeur-a. Nyaef nyaef-aer tae tae-aer saef saef-aer can-eu tsawrhaq pyeuf nga Pawrluv de. Ghaqkhaer Pawrluv teughaq. Nar teumirnae aqyawf daefzir khoer ngae yamq lafkhoer Sawrluv laer kur nga. Sawrluv laer ngae jawr yawhuiq yawma yawghae ghaq laer teu tirjaq dov-ar ngae aqyawf dawqtsuif Sawrluv de. Nar teumirnae-euq hawr ngae yamq lafkhoer aqyawf nuinoeq nar, Kalizaq-anr bae saef, Kalizaq-anr bae nyaef, Kalizaq-anr khaeq, pov pov-aer aqgar jawr nga laer khaeq nyaef, arlawr tov lof ghae-eu tsawrhaq nga. Arlawr nar, nyiq de nyiq, nyiq paw nyiq, Kalizaq aqjox-aer geuflar-euq la arlawr. Deuvzaq 6-anr nae 11 yawkaq lafkhoer bae, Pawrluv Kalizaq geuflar ngae puq haw mawr haw-eu garkawv arlawr. Pawrluv Kalizaq maqgeuflar ngae khoernavni saef saef khoernavni zawrcan aqjox ghae-aer nae Kalizaq pyeuflar nya-euq nga arlawr. Yawjeq majeq sarkir kamq-eu garkawv-a le heu de. Nawr sharnoeq haw nawq daefzir jir sarkir kamq paq nya laer. Kalizaq aqjox-aer geuflar-eu la laer nar, aqyawf Kalizaq-anr bae saef ir-eu laer tiq muiq-anr bae ir-anr luf-eu gar mae. Ir-anr luf-eu gar aqyawf garma-anr bae Yeqsur Kali-anr naeq-aer yatanq puq nga. Yeqsur Kali khoerngae yamq lafkhoer mirtsaq khoertav maqpar jawr-aq aqyawf lawr. Mirtsaq khoertav maqjawr uqdavle dzeur nar, aerma maqjawr-aq. Aerkhawf aqyawf aqjox mawr nga aernar, Yeqsur Kali aqyawf khoerngae yamq lafkhoer aqyawf saefler taeler laer le ngae tiqjawr, aqjeq nga, yawshaef taf laer byale-awr nae, aqyawf maqanr nae gaka ghae maeq lawr, yawshaef khoerma ghaqler, aqdui yawshaef bae haw tser nawr, ngaq maeqshi javluf-eu teu hmq-awr maqhaw nya nya nga. Yeqsur yawshaef maqjav nar ni huiq paq maeqshi nga lawr. Nar teumirnae, khoerngae yamq lafkhoer aqyawf myavnuiv jir par baef ir nga. Baef ir-awr nae, Yeqsur Kali nae aernaeq nga, khoerngae yamq lafkhoer, meuq teu meuq-anr le-anr nae, aerma, tsawrmyanr par ngaer mya nga. Le-anr nae-euq, aqyawf-euq heugawr bae tiq ghaq jawr mae laer lawr, nawq myavnuiv heu taqler ni janrnaeq nya-eu nar, khoerngae yamq lafkhoer, meuq khoer meuq lafkhoer jawr Kalizaq deuq-anr tser yaf tser yaf saq, tser yaf tser yaf saq khoer, aqjeq laer kur mae, iqbax sarpyaeq ma nga, tsawrmyanr maqnoeq taq nya nya. Tiq ghaq-anr bae nae, gar bae nae tiq ghaq nav noeqdov nya nar, ngaq bae tiqpov-aer naeqlaf sher-awr tsawrmyanr jeq laer kur. Khoerngae yamq lafkhoer Yeqsur Kali aqyawf khoerghaq-anr bae nae ngaeqnaeq ir nga. Ghaqkhaer Pawrluv, Sawrluv ghaq jawrgar ir-awr nae, aqyawf myavnuiv dan-anr ni aerma, aqjeq banq nga, khoerngae yamq lafkhoer mirtsaq saqjaev yur nae myavnuiv daeqlaef-awr, tov lof aerma, khoerngae yamq lafkhoer guv nga lawr, guv khoerghaq jeq Sawrluv teughaq teu nar saef saef tae mirnae guv nga. Aqnaqnir, guiqlanq huiqma de, Aqnaqnir, Aqnaqnir-anr bae nae Miqyaer khaer khaer nga nar, khoerngae yamq lafkhoer, khaer-awr nae, irngae tiqjawr aqyawf jir guvguv ciqciq ir nga nar, ir-awr ghaqkhaer Pawrluv jir Yeqsur nae aer-eu lof-aer ir-awr, aerma, khoerngae yamq lafkhoer Yeqsur nae aer-eu lof-aer janr ngae tiqjawr, aqyawf myavnuiv-anr bae nae ngaqshaq ngaqghawv lof-aer gardov le-awr nae myavnuiv mawrlar nga. Nar khoerngae yamq nga nar, aqyawf Kali, Yeqsur Kali-aq Miqyaer nga laer hageuf lar-eu aryamq. Nar teumirnae aqyawf daefzir-anr bae nae heulof pyeuflar nga. จุดพลิก laer nga lawr lawr nar, smr tiqjeq nar, Kalizaq geuflar-euq nar aqjeq muiqlar parlar-euq la? Arlawr, gar deuvzaq 12-anr nae 21 laf yawkaq lafkhoer Pawrluv Kalizaq geuflar-euq nar, yawbae-anr maqdur ni daefzir aqjeq jeq paqlar-euq la lawr. Aqyawf daefzir haeq paw gar nae heupaw laer paqlar, heupaw nar heupaw laer paqlar sawq nga lawr yawdaefzir. Nar Kalizaq-anr bae nae saef saef-aer tae maqngeur, Kalizaq-euq garkawv maeqmaeq-aer can nar, yaerbof teumyavni jav gar nae lawr, 13 pu byanni aqyawf nae boftaq-euq yaerbof aqpu jav. Nar teumirnae-euq nuicaevni khoerngae taf nar aqyawf danqbae-awr Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer aerma, sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf-a. Aqyawf nar khoerngae yamq lafkhoer nar Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer aer-eu deuq-anr bae saef nga nymr pov-aq. Khoerngae-aq lawr ngae nar nymr pov nar povlar-aer Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer aqyawf-aer aer par can ir-euq lawr. Nar teumirnae dawrnaq-aer teunavni parlar nga lawr lawr. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer bae nae 2 Gawrliqtu teu aqyawf nae bof mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Teumirnae tsawrhaq teunavni parlar nya nga. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar nya nga. Aqgeu ngae nga nar Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar ngae. Teumirnae yaerbof dzawzaq maqaer, gar jawr-eu sanqbof dzawzaq maqaer, yaerdawq khawqnymr bae nae aerma, jawrle-awr nae daefzir muiqlar parlar-euq deuq yawqghaq navluf, aqyawf daefzir-aq Miqyaer-euq lafkhoer, Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-euq mirnae, Yeqsur nae parnaeq laf-euq mae laer tuvlof jan. Nawr ngaq daefzir, ngaq daefzir jir heulof jan ma. Ngar Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-euq mirnae, ngaq daefzir nuighaq lof parlar nya. Nar teumirnae-euq aerma, nawr ngaq-eu daefzir jir ni-eu, aqgeujeq maqparlar nya paq nya, maqparlar nya mya laer noeq ngeur nar, yawqjeq nav-anr ghoe jir ma laer lawr tiqjeq nar, daefzir muiqlar parlar mawf mya laer ngae tiqjawr, or ma, par parlar nya mya laer aernar, Yeqsur Kali-anr ghoe, Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar. Khoerngae yamq lafkhoer Yeqsur Kali nawq-eu ngaq daefzir parnaeq laf. Maeqshi gar nae narkhan pardov laeq nya nga. Narkhan gar nae maeqshi pardov laf naeq nya nga. Arlawq nar teumirnae, heu aernuir ghaq maqngeur. Nawq-eu ngaq daefzir, nawr ngar beu aqgar jawrluf maqsiq lawr, arlawq nar nawr mawrhaw lawq maqsiq. Aerkhawf, heugar heu tsanq lafkhoer nmr-aq, yawduima yamawr-aq, arlawq, jawrduq heu tsanr baenae, jawrduq heu tsanr-aq Miqyaer-euq jawrduq pyeuf mae. Yaerdawq khawf nymr baenae aer ma heu, arlawq nar teumirnae, daefzir parlar-eu teu-aq aer ma, or, khoerngae, aqyawf ha garkawv narhaq nar de, arlawq, or laer aer paq-aer lawr. Arlawq, lo tsawrhaq laer-a, yawr laer yawr laer laer aer paq-aer aer ma. Aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae Miqyaer zmq gar hawsher, arlawq nar teumirnae-eu, or, yamawr gaq, yamawr gaq. Ok. Kalizaq geuflar-euq sarkir kamq-eu nymrpov-aq, nawr ngar sarkir aqjox-aer kamq nga laer hawlar kar-eu. Kalizaq geuflar-euq sarkir kamq-eu, arlawq, ardanqbae-eu jeq-aq, Kalizaq maqgeuflar-euq sarkir, Kalizaq geuflar-euq, ardov aryawf ya gui-awq laer aer paq-aer awr. Kalizaq maqgeuflar-euq siq khoer aqjox-aer daef-eu le. Kalizaq maqgeuflar-euq siq khoer aqjox-aer daef-eu le laer lawr, sarkir kamq ler ngae tiqjawr heu nar nawr ngaq-eu bae ghoflar ma de. Siqnar Pawrluv nga lawr. Kalizaq maqgeuflar-euq siq khoer aqjox-aer daef le. Yawjeq majeq ngar, yawqha khar noeq khar lov lar lof-aer, yawqha byawq-eu yawqha laqkhaq caer-eu lof-aer, ir mawf gar ir, lar mawf gar lar, dzaq mawf gar dzaq, dawr mawf gar dawr, ngaeq mawf-eu jeq ngaeq, daef mawf-eu jeq daef, mr mawf-eu jeq mr mr-aer, dawrjawr yaf ma laer maqsiq-aer lawr. Aqjeq mr-eu laer nar bo khoer bo nawq-eu garkawv, ngaq-eu garkawv pyeuf-ir nga lawr lawr. Heu lafkhoer baenae ya birpav ngae jawr, narhaq luf-eu tsawrhaq-anr taf-awr paeq-eu maqmuiq-aer ghaq baq-eu aqjeq pyeuf haw jav haw-euq le. Arlawq, nar teumirnae-eu, nawr ngaq daefzir aqjeq jav haw, tsawrhaq haw ngae maqmuiq paq-aer, Miqyaer haw ngae maqmuiq paq-aer, teu aer ma. Nar nae aqjeq-anr dawqpaeq taq-awr noeqtmq-awr nuima huiq-eu lafkhoer daef yaf-euq le. Arlawq, aqgeu jeq baenae noeqtmq-eu, aqgeu jeq-anr bae nuima huiq-awr nae daef yaf-euq le. Arlawq, yawjeq majeq, tsawrhaq nae noeqhuiq-eu gar, pyurshuir myawqganq gar, pyurshuir myawqganq yawqha navluf mae-awr, tsawrhaq nae noeqhuiq noeqpoeq-eu gar yawqha nav geufmawf mae. Aerkhawf khoergawr baenae dawqpaeq taq-awr nae laer lawr, khoer baenae dawqpaeq taq tsov taq-awr nae daef haw lor aqjeq lor maqlar. Aqjeq-anr nuikhanr maqshir laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu la. Arlawq, nar aqgeu jeq-anr bae laqkhaq maqcaer-euq nya, aqgeu jeq-anr bae nuikhanr maqshir-euq nya, aqgeu jeq-anr bae nuima yanar ir-euq la laer maqsiq lawr. Heu garkawv nga. Teumirnae maqsiq lar-eu khoer aqjox daef yaf le, tuiv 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 tuiv. Heu de sarkir kamq-a deuv-aer tiqpyeuf nga lawr. Nar nymrpov-aq, Kalizaq aqjox-aer geuflar-euq le. Aqjox geuflar-euq le. Aqjox geuflar le laer ngae tiqjawr yabi paf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv guiqlanq dawq aqmyan aqjox-aer aqsurghaq-anr nae yagaq-awr nae bae-euq le. Arlawr, nawr ngar Kalizaq laer ngae tiqjawr gaqdanq bae-euq pov laer jav mya lawr lawr. Nar aerkhawf ni aqgeu ngae gaq-eu laer nmr maqpar noeqtaq nya mya. Ngar deuq maqnoeqtaq nya, nymq-mr khawf ni sharnoeq khof nar maqnoeqtaq nya. Aerkhawf ni gar aqtaq mirkhanq lafkhoer baenae taef-aer hawr-eu, aer ma gaq hawr-eu laer tov lof-aer nya nga lawr. Nar teumirnae, aqgeu dae nae danqbae-aq, tsawrhaq-anr nae-a laer nya nar ngar jeq duq yawr nae nar jeq laer muiq nga lawr arlawr. Nar ardanqbae ngae aqjox-aer sharnoeq sharsawr-euq le arlawr. Nawr aqjox noeq-euq law nya laer lawr. Yeqsur Kali garkawv teu-aq yagaq nae aqjox ghae law nya laer lawr. Aqjox ghae-aq le heu, nymrcif sharnoeq-awq sher, nymrcif sharnoeq-awq sher. Ngar Yeqsur Kali garkawv yagaq bae ngae aqjox ghae-aq maqngeur nar, ngar sharnoeq lar-eu taf nar aqjox-aer sharnoeq-euq nya laer lawr, Kalizaq-euq garkawv laer lawr. Kalizaq teu aqjox ghae le laer lawr. Nawr sharnoeq haw le, sharnoeq haw. Nar, ca nar, ngaq-euq nuinoeq nuima aqmyan aqjox-aer caevpar lar-euq la. Aqgeu ngae yaq-anr caevpar lar-aq nar, nawr ngar Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer ma laer hageuf paq-aer lawr. Tiqdeuq nar, Kalizaq-eu yawfjir lafkhoer daefle-euq nga lawr. Aerkhawf ni, yawqha-euq จุดพลิก laer nga, yawqha-euq parlar-euq, yawqha paevlar-euq laer nar jeq jeq mya. Yawqha sharnoeq sharsawr lar-euq aryamq khoer aqjox ghae lawq nya lawr. Aqmyan nuima teu aqjox-aer parlar-euq nya, aqjox-aer noeqlar-euq nya laer maqsiq-aer ma. Nar, ngar Yeqsur-anr bae maqhageuf-eu minav-aer, ngaq-euq nuinoeq nuima lafkhoer guirdeuv aqjeq deuvlar-eu la lawr. Or, hageuf ma, maqhageuf ma, hageuf ma ngae tiqjawr aqjeq jav lar lar banqlar paq-aer, banqlar paq-aer aqjeq jav lar-eu tov garkawv aqjeq jav-euq lar. Tiqdeuq nar, nargawr ya tafler. Tiqdeuq nar, yawfjir lafkhoer baenae gardzaq garkawv jav laer mae. Gaqhaw-iq le tmq gaqhaw-iq. Yeqsur Kali-anr bae hageuf lar laer nya-aer khoerjav jav-awr lavcoeq lar laer mae laer maqsiq lawr. Aqyuif aqnyir deuq maqbi geuf-ir ni lavcoeq lar mae. Maqngeur nar, yawqha cawqdeuq aernuir gha lar-eu lawr. Yawqha yawfjir yawqha-euq maernmr aqyuif aqnyir deuq aernuir, tov-aer ma, tov-aer jav haw-aq laf. Hawr nae nar, ngar aqjeq mirnae noeqtsaev-awr nae Yeqsur-anr hageuf lar-euq le laer jeq haeq tanq jeq yaerhuq nga nawr. Aqjox-aer nae noeqtsaev-awr nae hageuf lar-euq nar, taqngaer de heu Kalizaq geuflar-euq sarkir garkawv kamq de laer, civle cawvlar-awr sarkir kamq-eu, Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq sarkir kamq-eu, khoer hmq mae maqle-anr siq. Nymr heu nymq-mr ngaeqluf hmq nar, Kalizaq geuflar-euq garkawv taef-aer de, nawr tiqjawr maqkamq haw nar, nawr daefzir-anr nae tiqpov kamq le haw-eu garkawv jov-aer nae, dzeurlaf ngae aqjox ghae aqjox pyeuf laf, aqjox ghae nae aqjox Kalizaq-anr jov siqnya-awr, jov pyeuf-awr nae aqjeq pyeuflar-awr nawq daefzir Kalizaq-anr bae hageuf-awr aqjox ghae nya laer lawr sarkir kamq-eu aryamq. Nar nymr pov nar, Kalizaq geuflar-euq nar aqjeq muiqlar parlar-euq la laer nga lawr lawr. Heu ardeuv aqtiv pyeuf nga de lawr. Nar, ngar Yeqsur-anr bae hageuf ngae aqjeq pyeuflar-euq la? Khoerngae yamq lafkhoer aqjeq pyeuflar nawq daefzir, nawq daefzir jawrmuiq jeq pyeuflar, tiqnan sar tiqnan nawq nae dzeurlaf khoer maqmuiq-eu parlar mawf khoer parlar-euq mya lor laer lawr. Nar, ngaq-euq daefzir aqjeq muiqlar parlar laf-awq, awqshoe khoer beuq laf-ir nga lawr. Teugar nar, nymq-mr aqjeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu le. Nar nymq-mr lawr aqjeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu le laer nawr sarkir kamq nga. Awqshoe ardanq bae gar of-ir ma. Sarkir kamq-eu teu yawqhar yawqha yawduq lavbaw jir pyeuf-a laer aer-eu dawq teu dawq haeq gar bae nae javlar nya nga. Nymq-mr aqjeq-anr bae noeqtmq taq-awr nae daef-eu le laer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-anr bae noeqtmq ma. Nawr ngar daefzir nymq-mr Kalizaq geuflar pyeuflar taq-eu heu Yeqsur Kali-anr bae noeqtmq taq-awr nae daef-eu daefzir pyeuf ma. Teumirnae nawr tiqpov nar maqngaeq dov maqaer dov-euq ngeur nar yawduq maqbaw laf nar. Teumirnae nawr ngar nymq-mr aqjeq-anr bae noeqtmq nae daef-eu le laer maqsiq nya ngeur nar, nawr sarkir kamq-awq siq. Nawr daefzir noeqtmq luf jeq teu aqjeq-anr bae noeqtmq luf le. Nymq-mr mawrlar luf-eu pyurshuir myawqganq teu lor, ngeur nar tsawrhaq teu lor. Nawr ngar naeq nya pyurshuir myawqganq teu jir baw, tsawrhaq teu nuima parlar baw. Aerkhawf maqpov maqparlar-eu tiqjeq jav Yeqsur Kali jav. Nar teumirnae nawq ngaq noeqtmq duq Yeqsur Kali pyeuf ma. Teumirnae sarkir kamq lafkhoer yawduq jir bawlar nya nga. Nawr sarkir kamq-awq. Nar, narhaq-eu deuq-anr bae ghaq bifmawf-eu aqjeq le. Aerlawq nymr pov-aq nawr ghaq aqjox bifmawf nya. Geuflar dzeur-eu deuq-anr maqaer, aerma Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu deuq-anr maqaer, maqhageuf dzeur-eu deuq-anr maqaer, aqjox ghaq bifmawf nya. Nawr ngar daefzir aqdir aqma Yeqsur Kali heughaq-anr yatanq puq ngeur nar, aqjox muiq nya laer aernaeq-eu taef khawf ni, aerma, yawmuiq mya de, geuflar-awq de, dir hageuf-awq de, povduq-awq de laer lawr. Tov-aer naeq-eu nar yawmuiq mya, sarkir kamq-eu yawduq mar muiq-eu aryamq pyeuf nga nawr sarkir kamq de. Nar arsaq saq jeq nar sarkir kamq-eu, kamq ngae, sarkir kamq ngae heu-anr bae taqngaer de laer heumyav dawq-anr nga de lawr, heu-anr taqngaer jer. Aqjeq nga nar tiq, Kalizaq yawfjir lafkhoer daefle-eu tsawrhaq-aq, yawqha yawqha yadaef pov yadaef par-eu mae. Heugar hmq mae, Yorhaq deuvma 3 lafkhoer bae nar, yawqha daefpov yadaef par-eu mae nar, ghoer jov daefpov daefpar gar aermawf geuf nar, Kalizaq yawfjir lafkhoer daefle ma. Aerkhawf daef-anr ler-euq nga lawr. Geufluf-eu taef nga lawr. Geuf-eu geufluf-eu tiq hmq lof-aer durler shawr nga lawr. Geuf-eu geuf-eu jeq-aq yurjae nya tiqnan, geuf-eu geuf-eu jeq-aq tiqnan yurlaef nya nga. Aerkhawf pyeuf-eu pyeuf-eu jeq-aq, maqyur dzae nya, maqyur laev nya, maqtseuv dzae nya-eu jeq pyeuf, pyeuf pyeuf-eu mirnae, arlawr, pyeuf pyeufluf mirnae, teumirnae-euq nawq ngaq daefzir yawqha yawqjir lafkhoer Kalizaq lafkhoer daefle lawr hawrkhawf, yawqhar yawqha daefpov daefpar nae jeq parya laejae nga jeq mirnae nga nar, tiqdaeq nar maqghovshaw. Kalizaq yawqjir lafkhoer daefle khawf, arlawr, nar, sarkir kamq ghaq-euq nar, narhaq-eu deuq-anr Yeqsur-anr bae hageuf aryamq bif-awr, hageuf mawf nar bi hageuf-awq. Tiqjeq heu hmq nar de, arlawr, janrnya nmr yawdur ma-aer muiqlof nga yawqgar navluf janrnya ngeur nar de. Aerkhawf ni aqdui tiqpawf nav sarkir kamq gar uqduq tanqnymr le dav aryamq arlawr jav mya lawr, arlawr, pyeuf pyeuf-aer Kalizaq armur nae dzoeqdzaq mr taq aryamq jav. Teumirnae or ngar guiqlanq dawqmaeq-eu lof heulof daer geufle jir nar jir maqngeur nga. Aerkhawf hmq nar aqgeu ngae geuf zmq-eu tsaq nga nar yawqha baqmaf-aer jawr ngae, yawqha arghaq naeq-aer ngaeqcawq ngae, yawqha zaq naeq-aer ngaeqcawq, yawqha daqmaq naeq-aer ngaeqcawq ngae, aerma heu ngae yamq lafkhoer ngar yawduir ma-aer tsaq-eu. Sarkir kamq ghaq ngeur nar, or, Miqyaer lof muiq-aq de, nawr jir hageuf mawf mir-a lor, arlawr, hageuf mawf nar taf laer bi hageuf-eu sawq, arlawr, nar, heu nar saqlaq saqlaq ma deuq taef Yeqsur Kali bi hageuf nya maqngeur de. Taqnoeq baq, nawr ngar yawqghaq navluf sarkir kamq sawq nar, aqyawf jir kakhof-eu jeq ya sawq ngeur nar, nawr ngar jir-eu lafsawq za de, arlawr. Nar, smr, sarkir kamq ngae aqdui Miqyaer-euq baoq za-awr nae sarkir kamq-eu ma laer tiqpawf-ir taqngae, arlawr, nawr ngar sarkir kamq ngae, or, ngaq garkawv lof ghoe-a de, lof janr-a de, khanqsaer jaev-eu lof-aer maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer za-awr nae, Miqyaer-euq baoq aryaq za-awr nae-euq iqnan ngar sarkir kamq luf ma laer noeq-eu lafkhoer, nuima nanqyur dirtaq lafkhoer, arlawr, nar saqsaq jeq nar aqgeu jeq maqya ngaer nga aernar, sarkir kamq-eu taq kamq-eu dawq muiq-eu taef-aer maqngeur-eu, daefzir muiq-awr nuinanq nuijuq lafkhoer sarkir kamq-eu, sarkir kamq-eu dawqmuiq yawduir ma-aer ngaeqnya-eu tsawrhaq laer jawr-a. Dawqmuiq ngaeqnya-eu laer jawr-a teulof tsawrhaq, tsawrhaq tiqdeuq nar dawqmuiq aqnar ngaeqnya-a maqsiq nga. Ngaq jir yawduir ma-aer zanqler nya lof dawqmuiq ngaeq-eu teu nar, maqsiq-awr, ngar teunar maqngaeq nya mir maqsiq-awr, dawqmuiq ngaeq-eu taef maqngeur, dawqmuiq ngaeqdzae ler-eu taef maqngeur. Aerkhawf ni daefzir jir sarkir ya kamq-a. Awqshoe ngar ma, nawr ngar daefzir-anr nae sarkir kamq nya, mawrdo-anr nae khawf sarkir kamq nya nga nmr. Yawfluf jawrluf nuirluf ngaeqluf tmrluf mrluf sharluf dzaqluf dawrluf gar nae khawf sarkir kamq nya nga. Nar teumirnae, daefzir jir sarkir yabi kamq nga nawq. Nuima nanqyur ni anr-eu lafkhoer, arlawr, sarkir ya kamq nga. Nuima nanqyur ni anr lafkhoer sarkir ya kamq nga. Teumirnae sarkir kamq-eu teu-aq, aerma dawqja taer ja dzae ler-eu maqngeur. Arlawr, nar, tiqdeuq nar, ส่วนตัว laer ngaeqcawq-awr nae, aerma, dzaqsawr lar ghaq bifnaeq ghaq sar bif, ghaq sar bif maqngeur, ghaq sar yurlar-eu ให้คำปรึกษา teu ngae yamq lafkhoer khawf muiq nga lawr arlawr. Teumirnae sarkir kamq-eu, nyiq ghaq taer jawr ngae aqcawq garkawv taer ja maqngeur. Arlawr, nyiq ghaq taer jawr ngae yawqha nyiq ghaq garkawv taer ja maqngeur. Miqyaer jawr muiq naeqlaf le laer khawf ni ja-awq arlawr. Ja-awq nar teu garkawv ja ngeur nar tiqghaq-anr maqcoeq maqdeuq, aqcawq-anr khawf maqdeuq, nawq naeq-aer ja ngaq-anr awq maqdeuq, nawq naeq-aer awq maqdeuq. Yawmuiq jeq taer par jav siq. Nar teumirnae sarkir kamq teu yawduir mar muiq mae arlawr. Miqyaer-euq garkawv ngae, Miqyaer-euq yawmuiq jeq, Miqyaer-euq yawhuiq jeq dzawr-eu aryamq arlawr. Yawduir mar muiq mya nar, arlawr, yawqha navluf sarkir kamq jawrkar kharcuiv-eu daefzir-anr nae Kalizaq geuflar-euq garkawv sarkir kamq haw. Arlawr, Kalizaq maqgeuflar khoer aqjox-awr, Kalizaq aqjox-aer geuflar-awr, geuflar-awr nae aqjox ghae nya laer lawr. Heulof heu smq tiv jav nga lawr, yawluiv luiv-aer ya aer ngeur nar beu. Maqgeuflar siq khoer aqjox-aer geuflar-awr aqjox muiq nya laer lawr. Heu smq tiv jav nga teumirnae, ghaqbif mawf mya, kharcuiv-aq heukawv lawnmr-anr sarkir kamq haw, uqduq tanqnymr le dav nae yawjuq ganr ganr-awq kaqler hawr nawr tiqnan maqngaeq maqsar ni pyeuf-ir mae laer ngar nawq-anr dir-a ma sarkir kamq ma. Arlawr, ok, maqaer guiqlanq huiqma nymrcif, aqjeq jir yawkawr nga aerkhawf ni, yawduir mar muiq-eu garkawv pyeuf-eu mya arlawr. Deuvma 5 nar khar nar jawr bae deuvma 6 arlawr, Miqyaer-anr jaceuq-eu, jaceuq-eu Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr jaceuq-eu arlawr. Mya maqghae-aer, khar nar jawr jir yalar lawr maeqlaf le-eu yahawq nga-awr, khar nar jawr bae วันที่ aqjeq pyeuf-eu maqsiq. วันที่ guiqlanq sharcaw jeq jav ma lor nymq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar bofdav laf nya taef de lawr. Uqcif-aq ngar ออกทีมประกาศ garkawv arcuiv aer ma arlawr, gar heukaq heular-anr bae jawr deuq, บ้านดอยซอยสี่ ห้วยปลากั้ง teudeuq teukaq teukaq-anr jawr deuq lawr, lar-euq-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf lar nya mae laer kurcawq ma de arlawr. Teugar, teugar บ้านดอยซอยสี่ teugar baenae Kalizaq armur saqlaq lawnmr jawrgar baenae ngaq ha ออกทีมประกาศ lar ma-eu gar jawr-eu yaerbof dzawzaq sanqbof dzawzaq dawqtawvluf kharcuiv-eu 45 ghaq, nar 50 ghaq laer khawf ni aer nya nga lawr. Lar-awr nae cawqcawq taf lar-awr, aer ma, hawmuiq zaqdeuq naeq-aer hawmuiq muiq Christmas janr, awqtov lof-aer janr jav ma, ของขวัญ jir ni bif-eu jir jav nga nar teumirnae, lar-eu nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf lar-awr laer kurcawq ma. Sawrpaeq ngae nan le ma, sawrpaeq paeq yar nar วันที่ ngae nan laer uqdov le le arlawr, uqdov le-awr nae, tiqnui khof nar gar dawqpae ir ma nar, garmanr kaq garma ir ya nar gar baenae cawba mawf-eu deuq aer ma khawf ni cawba nya taef-a arlawr. Ok, guiqlanq huiqma arlawr, narhaq luf ma de, guiqlanq huiqma de. Ok, guiqlanq huiqma ma-aer ma, nymrcif heugar nae nar saqsaq-aer ma, awqshoeq tiq ghaq baf bofdav laf nga. Teumirnae yawqha navluf-anr baenae sharmawf mya, ออกทีมประกาศ hawr nae heukaq-anr baenae nar canqgaq aryamq laer kur mae-awr. Teumirnae or, nangani paerkhanq paeqlmr dur ya jawr nya-eu, nymr ngar jir heukanr duq mirnae mq nmr-aq, tiqkanr laer daq nymrcif-aq aer jir maqpan-a, ngaer jir ngaer mya, aerkhawf ni heulof mya, maqpan khawf caev mya. Ok, ma-aer heugar garkawv tafler-awr nae guiqlanq bishar caw mawf mya. Nar nawr ngaq-eu daefzir sarkir kamq gar khawf ni, aer ma kamq nya lar, kamq-awr guiqlanq pyeuf, kamq-awr guiqlanq za-awr nae, aer ma, Miqyaer guiqlanq jaceuq nya larni khawf cawba ni gharduq Miqyaer bae taqsar kar-eu. Ok, guiqlanq shar ma. Guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq ma de ngaq ha daefzir nawr muiqnaeq laf-eu gar nae-aq, nawq yawmuiq jeq ngaq ha khoertav javluf-eu gar nae-aq, Miqyaer nawr-aq, ngaq ha jaceuq ngae maqjir coer ni muiq-eu gar nae-aq, nawq yawmuiq jeq heu ngaq ha-eu daefzir tiqzir zirlan ni maqnaqler ni jaceuq khawf maqja jeuq ciq coer nya. Aqda Miqyaer hae ngaq ha-eu daefzir nawq-euq yawmuiq, nawq-euq yawhuiq jeq dawqdzawr mr-eu garkawv tafler-awr nae nymrcif ngaq ha ghaq yurgeuf ma. Aqmyanluf nawq-eu yawmuiq nawq-eu yawhuiq jeq dawqdzawr mr-eu khaq, maqjir coer ni, maqjir ler coer ni aqmyanluf javluf-eu mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha-eu daefzir nawq-eu yawmuiq jeq-anr geurni khar ghaenya-eu gar nae ngaq ha-eu daefzir sarkir kamq-eu aryamq khawf parbi jav lawr. Ngaq ha daefzir sarkir maqkamq nya lar deuq sarkir kamq nya lar, maqkamq peu deuq kamq peu lar-awr, kamq luf-eu deuq Miqyaer hae kamq kamq-aer, nawq-eu gharduq nawq-eu mirkhanq-eu gharduq ngaq sarkir kamq lar nyani khawf cawba naeqsiq. Aqda Miqyaer hae hawr nae ngaq ha ghawqmyanr maqghae ni sawq sawr paeq ngae nan บ้านดอยซอยสี่ lafkhoer baenae ออกทีมประกาศ yaerdawq khawqnymr ทีมสภา deuq nae ir-awr nae, Miqyaer hae ngae yamq lafkhoer ngaq ha guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv-eu aryamq pyeuf-eu ma. Yawkhav yadeuv luf-eu aryamq pyeuf mae nar teumirnae, ngaq hae-eu yamq lafkhoer baenae yamr yashar dov-eu yawqjeq nan nawq yawshaef khanqsaer taer dovlar-awr nae, ngaq ha yamr yajanr jeq dawqtawvluf khawfni, nawq-eu lafkhoer luvlar mr jeq parbi pyeuf-awr nae, guiqlanq pyeuf nyani khawf nawr janrnae cawba naeqsiq laer nawr taqsar ma. Ngaq hae gar nae ya irdov-awr nae yamr yashar ir-eu yawnyir tiq ghaq nae yawhuiq tiq ghaq keuvni nawr dawq ngae naeqsiq. Ngaq ha yamr luf-eu jeq-anr nawr guiqlanq bif-awr nae nawr cawba nawr ngaeqghae nawr danqteq naeqsiq lawr laer nawr taqsar ma. Hawr nae บ้านดอยซอยสี่ Kalizaq armur Miqyaer hae ngaq ha maqir-eu maeqhu nawr te ir-awr nae, aqgar maqmuiq-eu saflar larcoeq lar jeq jav nar khawf, nawq-euq mqtav ghaqkhaer deuq pyaeqghae-awr nae, ngaq ha-euq gharduq nawr deuv pir naeqlaf siq. Hawr nae Aqda Miqyaer hae ngaq ha nymrkaq lafkhoer baenae, ngaq ha yaerdawq khawqnymr maqaer, aqyuif aqnyir deuq maqaer, tsanqgav ya-anr ler sawr nae mawrdo ghaq ciqshaq heu Miqyaer hae maqkaeq laer muiq nya. Khoernar, uqcoeq coeq lar jawrshar maqdov myaqlar nya. Nar teumirnae-eu jaqtanq nymq-eu khawfni myaqlar nya. Nar teumirnae Miqyaer nawr ghawqshaq gaq-awr nae ardzaeq maqya dzeurni, ngaq ha gharduq nawr ya ghoe lavfav pyeuf-awr lavsav taqnaeq laf siq. Hawr nae aqyawf ghaq yawdaef shir nymrcif, nawq lafkhoer par naeq ma. Yawqghaq navluf nawq lafkhoer ghaqnaq za-awr nae, nymrcif ngaq ha nawq lafkhoer ghaqnaq nav nyani khawf nawr cawba naeq siq lawr. Nymrcif lafkhoer yawqghaq navluf khoertav nawq-eu guiqlanq janr parbi keuvlawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok. Aqlaf ma, nymq haw ni lar-anr khawfni jawrgeuf nga lawr. Yawqghaq navluf-anr bae dawrcaw puq ma de. Aerkhawf nymrcif nav jir ma. Yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma. Nymrcif aqcif jir yawkawr nga nawq. Ngar jir kuq byanq jir paqnar nya arlawr. Ok, mar-iq guiqlanq huiqma mar-iq gar nae nar ghawq-ir kar-eu arlawr. Dawqcar Emmanuel laer tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma. Ok, ok. Yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer bosav de, uqcif yawmuiq de.